Madam, you see this your pikin? Dem dey carry am dey play table tennis for spiritual kingdom. Hey! Hey! Madam, you send children wey dey that side, dey carry your pikin, dey lick agbalumo. Hey, Father, help me. I have five. In fact, I'll give you 10 million naira. I have 2 million naira in my bag. I'll transfer the remaining eight to you now. 10 million naira. 10 million naira. 10 million naira. Since wey I start this my man of God work, I never even see 300,000 naira. 012 64 3384. Fafos Bank. Do not leave me! I've sent it! I don get alert. Madam, just excuse us. Mommy, say Zazu. Oh God, my son. Oh. Ah, demon wey dey this boy body, I greet una. I no get power like that to bind anybody. But I know say I get power for negotiation. Make una come outside, make we talk. Eh? I go give una something inside that 10 million naira. Abeg, just come out, make we follow talk. My people, make una no vex. Wetin be your name? Portable. You? Small doctor. I know say this thing wey una dey do, eh, no be clear eye. Eh? You go be hungry. It's okay, it's okay. Eh? Una get account number? Okay, make una call una account. 226385. Which bank? Zazu. I don send una money. Eh? Make una take go buy sweet. Mommy. My son! My son! Hey! Is this true? Man of God, thank you. See my son. Hey! 10 million naira. I go come open church for Aja. Power of Negotiation Ministry. Zazu. Follow talk. Shift small, put it ready. And action.